Kaso awe tin di haber ku medidanan disiplinario ku kier wòrdu tumá kontra su persona, e ta un aanzegging disciplinair ontslag. Awe nos a haya e promé chèns pa duna nos ban di medaya dikon nos ta kere ku no tin motibonan pa esei, pasobra ora ku a haya e landsbesluit nos tabata falta masha hopi stukken mes. Dus nos no por a entregá un bezwaar komo debe ser, ku ta ku ke men un bezwaar motivá. Dus hues a laga nos motivá nos bezwaar awe, anto nos ta sigui bèk na mei. El a pidi diferente stukken tambe. Gobierno ta usa como basis un rapport di CAD. Mi ta kere boso ta hopi conoci cu e rapport enana pasobra esey a wordo trata tambe den Staten. Anto awor aki nana cu nos tin e rapport, dos rapport actually, un di 2010 tambe. Nos ta nos bezwaar, den nos bezwaar nos ta argumenta dicon CAD no tur ora tine corecto. Sin embargo, bo cliente tambe lo a menciona cu e lo a cuminsa paga algun y hustifica algun di e gastonan aki cu a worde haci cu e rapport di CDI ta menciona. Wel, cierto gastonan di cual ta bisa boso aki cu esaki echt no por a worde paga, mi cliente di su mes a decidi di cuminsa paga, e no a worde pidi, e no tin un bevel tampoco pa haci ele. Anto, awor aki nan nos ta bay wak si ta hustifica pa e sigui haci e pagonan kinan, siendo cu ainda no tin un sentencia bisando cu el a haci algo fout. Di esei, no tin ainda un kaso ku Ministerio Públiko lo por a entamá te ku na bo konosementu òf investigashon riba dje? Nos no a wòrdu yamá ainda dor di Ministerio Públiko. Dus mi ta kere esei ta un pregunta ku boso lo mester hasi na fiskal. Nos no a wòrdu yamá ainda. Mi kliente en ieder geval no a wòrdu yamá.